Mae'r fideo hyn ar gyfer sut i liwio mewn neu rendro mewn stael pren. Ni'n mynd i defnyddio pethau chi'n gallu ffindo o gwmpas y tŷ a chi'n gallu cael effaith ffantastig. Yn gyntaf, mae'n rhaid sicrhau bod y pensil yn siarp. Chi'n eich fyna tua hyd ac ychydig yn fwy o'r premesur draw fan hyn. Chi'n eich arall. Wedyn ni fi'n mynd i troi hwn i'r ochr. Fi'n rhoi chi'n eich arall ar draws fan hyn. Y ddau'r un peth. Fi'n mynd i disgyn chi'n eich lawr fan hyn. A wedyn ni fi'n mynd i uno hwnna i fyny. A dwi'n mynd i wneud yr un peth fan hyn. Heb troi'r premesur gormod. Hwnna un ochr. Draw fan hyn mae angen fi wneud rhywbeth tebyg. Llinell. Llinell. Hwn yn llinell i fyny. Mae'n rhan i edrych ar maint hwnna, felly ni moyn y fod tua fyna. Felly ni jyst wneud hwnna ar y cefn os chi'n dymuno y pren. Dyna ni, wedi naddu. Rydyn ni o hyd yn dechrau gyda'r lliw golau, a rydyn ni'n mynd i dal y pensil yn dechrau o'r gwaelod, a wedyn ni'n mynd ar top pensil fel bod ni'n troi y blaen. Wedyn ni, rydyn ni'n mynd i roi un cot, felly yn araf, araf, araf. Mae hwnna mynd ar draws fel hyn, felly dwi ddim yn mynd i wneud hwnna. Dwi'n mynd i edrych ar hyd y peth, a dwi'n mynd i lliwio ar hyd y gwaith. Yr un peth fan hyn, a dwi'n troi'r papur nôl, fel bod fi'n gallu mynd ar hyd yr ochr. Dwi'n cadw fe un cyfeiriad i sicrhau bod e'n daclus ac yn chorweddol ac yn, wel, ddim yn edrych fel hwnna. Dyw hwnna ddim yn dderbyniol, dyw hwnna fel yna ddim yn dderbyniol, na chwaith mynd nôl drosto fe dros y lle i gyd. Cadwch yn daclus. Dyna first coat fel bydden nhw'n dweud yn Saesneg. Dwi nawr yn mynd drosto gyda oren. Ac yn olaf, y lliw fwyaf tywych. Mae eisiau chi fod yn gofalus iawn gyda'r lliw yma, oherwydd dyn ni ddim eisiau gwasgu'r i galed. Hwn sy'n rhoi'r lliw pren iddo fe. Chi'n gweld fi'n mynd tu fas i'r llunellau hefyd. Peidiwch y poeni o hwnna. Byddwn ni'n delio gyda hwnna ar y diwedd. Beth ni wedi cael mas o hwn hyd nawr? Beth ni wedi wneud yw, ni wedi gosod eich llunellau yn syth. Dyna ble mae graen y pren yn mynd. A wedyn ni ar hyd fan hyn, rydyn ni'n gwneud hwnna'n daclus hefyd, heb bod yn mes fel hwnna. Cadw fe'n un cyfeiriad. Nawr, rydyn ni'n gwneud patrwm. Mae gyda ni pensil cyffredin a'r pensil brown i wneud hyn. Felly, beth dwi am wneud yn gyntaf, dwi eisiau mynd ar pensil cyffredin, a dwi eisiau wneud llunellau llaw rhydd yn dod lawr y pren. Mae hefyd gyda ni ran yn y pren ni'n galw'n cainc. Felly ni jyst yn rhoi cyrf bach mewn fan hyn, oherwydd mae cainc yn ran yn y pren yn ble mae'r problem. Ble mae'n tyfu yn wahanol. Nawr, ar y top, ble mae rein yn cwrdd ar y top, rydyn ni'n mynd i wneud cyrf. Achos dyma sut mae pren yn tyfu. Pob un o'r llunellau yma yn golygu blwyddyn oed y pren, a dyma sut mae'n cael ei dorri yn y ffactri. Mae rhaid yn nhw matcho lan gyda llunellau ar y top. Be ni'n gallu gwneud wedyn ni yw mynd ar brown drosto rannau o'r rein. Be ni'n gallu gwneud wedyn ni hefyd yw mynd ar pensil llwyd, y pensil cyffredin, fel bod ni'n gallu gwneud y cysgod.
Felly, dala fe yr un ffordd eto, fel rowliwr, ac yn ysgafn. Ond does na ddim llinell fan hyn. Dyw'r cysgodi ddim yn stopio fel hwnna, llinell. Mae'r cysgodi yn gweithio mewn i'r papur. Felly, beth sydd gyda fi yw beiro cyffredin D, jyst wedi ffindo o gwmpas y T. Gallwch chi defnyddio fine liners, gallwch chi defnyddio marker D, beth bynnag. Rydyn ni just eisiau gosod pren mesur ar yr ochr a gwneud llinell tywych. A os mae peth yn sticio allan fel hyn, gallwch chi wneud llinellau'n dod mas fel na os chi'n dymuno. A dyna sut rydych chi yn lliwio mewn pren, effaith pren gyda lliw melyn yn golau, lliw oren yn canolog a lliw brown yn derfynol. Hefyd mae gyda chi'r pensil ar gyfer y cysgod a mae gyda chi just beiro D cyffredin ar gyfer wneud eich llinellau ar y diwedd. Triwch e!